êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk êna, hnŭk êna, lăn yang wang čar Dega êmiê. Hnŭk êna, hnŭk êna, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đih hmư̆ sang mđung asăp blô Êđê Mdrak News dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei jih êpul ah, drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin ñu bi mdjiê djuê ana ñu, leh anăn ñu ngă jhat kơ hlei pô khăp kơ klei kpă ênô, msĕ si lač wĭt kơ diñu, kơ klei sun ngăn, kơ klei ngă bruă amâo djŏ hdră bhiăn, msĕ si knŭk kna ñu mtrŭn ôh. Msĕ snăn, snăn yơh drei ƀuh hlei pô, snăn mrâo anei ñu mă Lưu Bình Nhưỡng. Snăn yơh kơ klei ñu mă Lưu Bình Nhưỡng anei, si ngă, snăn Lưu Bình Nhưỡng phê bình phung khua mua diñu. Lưu Bình Nhưỡng jing snăn, ñu mă bruă jing Lưu Bình Nhưỡng anei lĕ đại biểu Quốc hội ti Hà Nội dih. Ih ƀuh yơh, djŏ lŏ điêt ôh. Snăn yơh Lưu Bình Nhưỡng phát biểu jing phung mă bruă knŭk kna Cộng sản Việt Nam hruê anei, ñu lač phung msĕ si thân hữu ñu, msĕ si phung ƀĭng găp ñu, bạn bè ñu, si ngă ñu lač. Snăn thoái hóa biến chất. Ih ƀuh yơh. Snăn ƀuh tài sản người khác, ñu lač muốn chiếm lợi phẩm, tức là biến thành tài sản của mình. Ñu lač phung msĕ si cơ quan ban ngành, dŏ phung Đảng Cộng sản Việt Nam. Msĕ snăn hruê anei, ñu lač. Snăn drei ƀuh ñu lač biến hóa, biến chất, thoái hóa, thoái hóa biến chất. Si ngă cái từ anăn, snăn drei thâo yơh. Msĕ si mâo mdê ôh Khua Yang Yêsu blŭ, hra luč êa msĭn. Ih ƀuh yơh, mất chất leh jing. Hra ñu luč êa msĭn, si ngă, anăn jing arăng amâo thâo lŏ yua ôh, arăng tuh ñu ti lăn leh arăng srăng juă ñu hŏng jơ̆ng. Jing thoái hóa biến chất. Ih ƀuh yơh. Snăn Lưu Bình Nhưỡng ñu phê bình Đảng Cộng sản. Hruê anei lợi dụng đảng viên, lợi dụng dŏ Yang Hồ Chí Minh, núp dưới rup mà knưl Yang Hồ Chí Minh, pioh sun ngăn ƀuôn sang, pioh bi rai ƀuôn sang. Snăn Lưu Bình Nhưỡng ñu phê bình. Ƀiădah kgŭ ti klei phê bình anăn amâo mâo msĕ si ngă bruă kơ bruă jhat anăn bi rai hĕ bruă sun ngăn, bi rai hĕ hlei phung ƀơ̆ng ngăn amâo mâo ôh, mă hlei pô phê bình anăn, snăn drei ƀuh jih jang klei anăn Đảng Cộng sản Việt Nam ñu bao che, ñu mâo đảng phái kơ klei sun ngăn, ih dlăng kơ vụ chuyến bay giải cứu. Ih ƀuh yơh, ih thâo yơh. Snăn truh kơ 4.000 tỷ, hlăm anăn 42 người, ƀiădah 18 người tử hình knhal tuč, leh khắc phục hậu quả dưi lŏ wĭt mă bruă, amâo mâo sa čô tử hình ôh. Snăn ih ƀuh ñu msĕ si đảng phái ñu, ñu nâng đỡ lẫn nhau, leh chia chác phần đó lẫn nhau. Ih ƀuh yơh, snăn yơh Lưu Bình Nhưỡng hruê anei, Lưu Bình Nhưỡng phát biểu, Cộng sản Việt Nam, nhà nước Việt Nam, hruê anei, phung pơprŏng, phung tá tướng, phung đại biểu Quốc hội, thoái hóa biến chất, mă yơh gơ̆, drei ƀuh leh hruê leh êgao. Ih ƀuh yơh, snăn mnuih tal sa. Snăn drei ƀuh, mnuih tal dua hlei pô, anăn jing Lê Chí Thanh. Lê Chí Thanh anei drei ƀuh leh, ñu đăng lên mạng, ñu tung lên mạng cảnh sát giao thông gang ƀuôn sang, čuôk prăk 500.000 1 triệu brei leh brei đuĕ yơh. Amâo mâo dlăng ôh, đa nồng độ cồn, đa klei soh, đa digơ̆ amâo mâo soh. Snăn Lê Chí Thanh ĭt kơ khua diñu, leh đăng đĭ hlăm mạng Facebook, si ngă ñu mă yơh. Leh ñu mă gơ̆, snăn ñu mkă klei soh gơ̆ 2 thŭn ñu lač, kyua chống người thi hành công vụ, ih ƀuh yơh, Lê Chí Thanh. Leh anăn grad gơ̆ lĕ, Lê Chí Thanh, đại úy công an Xuân Lộc, ăt tloh grad mơh. Ƀuh yơh, krư̆ 2 thŭn. Snăn yơh, drei ƀuh ñu bao che klei soh Cộng sản Việt Nam. Ñu amâo mâo, ñu công khai, ñu amâo mâo lač ôh, tức là phung soh anăn, Ñu bi hgăm jih dăng diñu, jing ƀơ̆ng ngăn, sun ngăn, hlei dleh, hlei knap, hlei mñai, anăn jing ƀuôn sang. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, anăn jing mnuih tal dua kơ klei knŭk kna cộng sản mă krư̆. Bi mnuih tal tlâo hlŏng luč mtam. Snăn diih kâo, ăt drei thâo mơh gơ̆. Anăn hlei pô, ñu pia tướng Trương Giang Long, tướng amâo djŏ lŏ điêt ôh, ti Hà Nội dih. Snăn grăp blư̆ bi kƀĭn quốc hội, tướng Trương Giang Long anei chỉ trích chính phủ Hà Nội amâo mâo đáp trả ôh klei cộng sản Việt Nam mnah phung ƀuôn sang mă kan, mnah tàu ƀuôn sang mă kan ti Trường Sa, Hoàng Sa, ih ƀuh yơh. Snăn cứ đánh giá chung chung, tàu lạ. Yuăn lač không dám chỉ mặt đặt tên. Ih ƀuh yơh. Huĭ mơai kơ Trung Quốc, thậm chí lŏ ca ngợi, lŏ mni mơ̆ng Trung Quốc. Trung Quốc ñu lač một cái xấu, ba cái tốt. Ih ƀuh yơh, ñu mni. Pơ Mi lĕ hoàn toàn xấu hết ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah, snăn drei ƀuh Trương Giang Long lač Trung Quốc xâm lấn biển đảo, xâm chiếm biển đảo, lên từ từ đến đất liền. Khi nào drei đương đầu với Trung Quốc, drei srăng xung đột với Trung Quốc, drei lui đời con, đời cháu, đời čăt drei dih hĕ, drei amâo jhŏng ngă ôh hĕ? Snăn Trương Giang Long, tướng Trương Giang Long lač thẳng thắn trước mặt Quốc hội. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Yuăn klin si ngă, bộ máy Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rất e ngại. Si ngă ñu ngă, bắt đầu ñu thủ tiêu Trương Giang Long leh phát biểu snăn, mlŏ ƀuh. Ñu bênh vực tĭng kơ klei soh, ñu bênh vực tĭng kơ Trung Quốc, ih dlăng wă. Sĭt tàu drăm tàu ngư dân Việt Nam, Hoàng Sa, Trường Sa, ñu amâo mâo lač ôh, tàu anăn jing tàu msĕ si hlei pô, tàu Trung Quốc, ñu amâo lač snăn ôh. Ñu lač mă tàu anăn jing tàu, si ngă, tàu lạ, không dám chỉ mặt đặt tên. Snăn drei ƀuh, Yuăn lač, si ngă, đối với giặc rất là hèn nhát. Ih ƀuh yơh, đối với đồng bào là thẳng tay đàn áp. Hèn với giặc, ác với dân, snăn drei ƀuh, amâo mâo klei djŏ sa tŭt mta ôh, bruă Cộng sản Việt Nam ngă bênh vực tĭng kơ klei soh, bao che phung soh, bao che phung sun ngăn, bao che phung ngă klei soh, klei wê, ih dlăng yơh. Hlei pô ngă klei kpă, hưn mngač, lač klă sĭt, msĕ si Lưu Bình Nhưỡng mă leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, tôh kơ gơ̆ yơh soh. Leh anăn hlei pô Lê Chí Thanh mă krư̆ leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu khăp kơ klei soh. Ñu dŏng kơ pô sun ngăn. Ñu dŏng hlăm bruă jhat. Ih ƀuh yơh, bruă mngač, bruă klă, bruă sĭt ñu čiăng. Yăl dliê mă điêt, kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo. Si ngă, kâo amâo lač anăn ôh. Mâo sa čô čhĭ lăn. Si ngă, čhĭ lăn anăn 2 héc. Dăm dei ñu amâo brei čhĭ ôh, ñu djuê Ban, mô̆ ñu djuê Ñuôl. Dăm dei ñu lač bơ ih čhĭ hĕ bi ti muôn gơ̆ ti anôk lŏ duah ƀơ̆ng huă. Čhĭ hĕ blei êdeh tracteur Kubota. Kubota êdeh tracteur điêt mơh. Blei mă knŏng mă tloh, knŏng êdeh anăn tloh. Bi rơmŏk amâo tloh ôh, lŏ čan dơ̆ng. Čan plăk prăk blei rơmŏk. Hlăk anăn rơmŏk truh kơ 9 triệu. Ih ƀuh yơh, năm 95. Snăn yơh, xung đột plah wah ayŏng mô̆ ñu hŏng dŏ ung adei ñu, dăm dei ung rông yap Êđê lač. Sa čô amâo brei čhĭ, sa čô čiăng čhĭ. Snăn jing nao phat kđi kơ khua ƀuôn. Nao truh sang să. Khua ƀuôn dŏng pô čhĭ anăn. Ƀuh yơh. Snăn yơh khua ƀuôn drei thâo leh ƀuôn Dhă Prŏng, hlei khua ƀuôn dơ̆ng mơ̆ng năm 95. Amâo thâo bi mlih khua hlŏng kơ hruê anei. Hruê anei anak ñu ngă khua. Ih ƀuh msĕ si dŏ Saddam Hussein, tướng Hun Sen, dŏ Campuchia ngă khua snăn yơh. Hruê anei Hun Manet ngă. Snăn yơh cộng sản ngă khua. Snăn, si ngă, dưi pô msĕ si kơ klei čiăng čhĭ lăn anăn. Čhĭ lăn anăn ñu mâo ƀơ̆ng, gơ̆ lač lui yơh ƀuôn dei ngŭm, ih đăm čhĭ ôh, ung dei, amâo tŭ ôh. Ih ƀuh yơh, gơ̆ ghă. Ƀiădah knhal tuč pô čhĭ lăn anăn, hlŏng djiê hĕ mơh đuôm nư. Hiu čhĭ boh mĭt, čhĭ phê phê mtah, čhĭ phê mda. Dŏng pô klei amâo djŏ anăn. Leh čhĭ si ngă, Prăk arăng mŏk đuôm mơh, Yuăn êmuh nư kơ klei arăng mŏk, hlŏng čhĭ sao sang. Leh čhĭ sao sang, ñu hiu duah mdăk êbua krŏng yơh, čhĭ rông anak rông mô̆ ñu. Snăn sao sang ñu arăng mă mơh, mdơ̆ng ti sang kmha ñu. Leh anăn ñu hiu čan nao ƀuôn hô, wĭt ti ngã tư Phan Chu Trinh lĕ ti deh djiê tinăn yơh. Ih ƀuh yơh, lăn jih asei djiê, asei djiê mdê pai tă. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, drei ƀuh chế độ Cộng sản Việt Nam ñu mtô khăp kơ klei wê, leh kơ klei sun ngăn, ih dlăng nik. Snăn yơh, dŏng pô tĭng kơ pô čhĭ anăn, pô čhĭ anăn ñu srăng čhĭ brei ñu ngă brei hră. Leh anăn ñu srăng ƀơ̆ng mnga lu. Krah wah gơ̆ hŏng ñu. Tơdah ih čhĭ 1 hectar, 1 hectar kơ ñu ngă hră ñu lač 1 hectar kơ ih. Ih ƀuh yơh, snăn gơ̆ amâo mâo mnơ̆ng tloh ôh. Snăn yơh drei ƀuh phung sun ngăn, knhal tuč Cộng sản Việt Nam dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn sang hlŏng truh kơ trung ương. Snăn knhal tuč si ngă, drei ƀuh. Anăn jing mnuih anei mnuih tal pă. Hlei pô anăn Nguyễn Hòa Bình. Ñu phat kđi, bi mdjiê mnuih, bi mdjiê Hồ Duy Hải, bi mdjiê Nguyễn Văn Chương, bi mdjiê Lê Văn Mạnh. Amâo mâo klei soh. Nao blei thơt, nao blei dhŏng kŭp, dơ̆ng mơ̆ng sang čơ, tạo hiện trường giả, pioh bi mdjiê phung anei gơ̆ quốc tế arăng lên án mơai. Snăn yơh, drei ƀuh Nguyễn Hòa Bình, chánh án dŏ tòa án tối cao Hà Nội, ñu phat kđi amâo mâo klei djŏ ôh. Snăn yơh, hruê anei, arăng ur mơai, ñu anei ka arăng mă ôh. Bi mdjiê mnuih amâo mâo klei soh. Drei thâo dŏ Yuăn klin bi mdjiê, msĕ bi mdjiê Y-Ku Knul, bi mdjiê Y Công Đức, bi mdjiê msĕ si H'Vih Êñuôl, Y Ngă Mlô, phung anăn phung khăp kơ klei kpă ênô. Snăn yơh ñu bi mdjiê djuê ana ñu. Hlei pô nao hŏng klei klă kpă mngač. Ñu amâo čiăng ôh, ñu duah mnêč mkăn ñu bi mdjiê gơ̆ mtam. Snăn yơh, drei ƀuh Nguyễn Hòa Bình bi mdjiê Hồ Duy Hải, Nguyễn Văn Chương, leh Lê Văn Mạnh, snăn jing drei ƀuh ênguôt pap amâo mâo klei soh. Ih ƀuh yơh, ară anei arăng dôk ur. Snăn yơh, êlâo êdei, pô anei arăng srăng mă yơh, ƀiădah ka truh mmông ôh. Snăn arăng dôk duah, brei ñu đưa ra bằng chứng mnuih ñu bi mdjiê anei, amâo mâo ôh. Ih ƀuh yơh, snăn kbưi mơ̆ng vụ xảy ra, dơ̆ng mơ̆ng gơ̆ hŏ sang gơ̆ 40 cây, ăt vẫn mă, vẫn tử hình mơh ñu ngă. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh sa mta Yuăn ñu bao che, ñu khăp kơ klei wê, ñu đru dŏng tĭng kơ soh, ñu amâo dŏng tĭng kơ klei kpă mngač. Ih dlăng djuê ana Đêga drei msĕ mơh. Hlei pô khăp kơ klei kpă ênô, hlei pô khăp kơ klei mngač, hlei anak Đêga čiăng knhâo ñu bi mdjiê tăm ih dlăng kơ Y-Thim Ƀuôn Yă. Leh anăn ih dlăng kơ msĕ si drei ƀuh Y-Pum Ƀuôn Yă, khua pô mtô Y-Pum Ƀuôn Yă krư̆ leh. Khua pô mtô Y-Krêč Ƀuôn Yă krư̆ leh. Khua pô mtô Nai Blang Phú Yên krư̆ leh. Snăn cộng sản ñu khăp kơ klei wê. Ih ƀuh yơh, khua pô mtô drei, knhâo mbruă drei bi mdjiê jih. Snăn yơh, jih jang hruê anei, arăng srăng dưm Yuăn klin Magnitsky toàn cầu. Wăt jih jang klei ngă kơ dlăng msĕ snăn. Yua ya ngă ñu dŏng tĭng kơ pô soh. Ñu bi mdjiê jih phung klei kpă. Snăn yơh, klei anăn drei bi hmăng snăk. Truh djăl hŏng djuê ana Đêga, Yuăn klin dôk ktư̆ juă msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng săp blŭ Đêm Răng Niu dei. Lŏ sŭp lơ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Đêga ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga ñu.